Differently able singing the Kodong Saba Pinaba India Puma the Son of Yava, Saktak Se Sanaba, Center Lengan at Taurang Tauri Haina, Union Minister KP Gurzana Fongdokre. Ukrulgi Fungyar Soratena Minister Siam Kuma Yauna, Red Satabada, Menamada, Ain Kaina Pusilapa, Lupa Kror Kayagi Sankumo Gadaba, Ukaya Fagat Kre. Manipur High Court Judge ki bench anikak leiba maramna khudong sadaba kaya mayoknare tangai fadana bench ama hapsin mamathau tari haina Governor Dr. Nasma Haptulana fongdorkli lamdamasigi manung hanjin mamafam singda leiba TV na naraba mi singbo yausin mangamna bagi pandamda Minister Jayant Kumar mobile CV net banama launch tawkre Amasung 7P Pigadagi Haibagi Sabsaba Cherol Natraga, Huyek Ama Pinadri Fauba, Strike Handuk Loi Haina, JCM to Amasung MZO na Langakta, Akan Wafam Tamdakli. Mamukrumzari, Adam Yambirabasi, Impact News ni, Aitakalamam Siamkan and Hausi, Pungza Si Paubagi, Maraba Pausing, Miam the Pijari. Haksang ifyum sadraba differently able oiba singi damakta kodong saba pinanaba India puma de sanaba yaba saktak se universal ID card sananaba center lengang na thaurang tauri haina Union Minister of State for Social Justice and Empowerment Krisant Pal Gurzana Fongdokre Lun na sahi mga fawagi manung dalayba wangang ba ngamdaba madi nata daba angang singi dabak lupa lak taruk sangba Costlier plan lem taunana ba thaurang lairi hainasu Krishnan Pal Gurzana Fongdokre wafama singasi Kumalampak Indo Stadium da pangthokiba Samajik Adhikarita Sivir hariba thauramasida akhanaba mithngnel oina saru yaduna Minister Krishnan Pal Gurzana Fongdokibani India pumada pangthokpa Samajik Adhikarita Sivir hariba sotharaba masung different able oiraba mioi singidamakta Tengbang Pibaki Thoramasi Ngasi Manipur Oinaso Ministry of Social Justice and Empowerment Gimiang Makada Department of Empowerment of Persons with Disabilities Social Welfare Department Manipur Masung Artificial Limbs Manufacturing Corporation of India Alimkoga Kusamnadina Pangtokibani Ngasagi Thoramaduga Mari Lenina Adip Scheme Gimakada Manipur Getongan Tonganba District Taramatogi Beneficiary Listing Amagat Samanga Kuntrada Punna Lupa Lak Mefutra Tarilomgi Oigadaba Kusukulaising Aids and Assistive Device Yantoki Aids and Assistive Device Adu Maruina Disabled Tricycle Wheelchair CPCA Elbow Clutch Walking Stick Braille Cane Amasung Rollator yauna tongan ba makal taranipange aids amasung assistive device yauri पूरे भारत में हम दिव्यांगजनों के लिए एक जैसा यूनिवर्सल आई कार्ड बनाएंगे। अगर मणिपुर का कोई दिव्यांगजन महाराष्ट्र आंध्र प्रदेश जाएगा तो उसको उस कार्ड से वही सुविधाएं जो मणिपुर में मिलती हैं पूरे भारत में मिलेंगी। ये हमने नई शुरुआत की है। इसी तरह एक और नई योजना हमारे देश में हजारों बच्चे प्रतिवर्ष मूक बधिर पैदा होते हैं, न जो बोल पाते हैं न सुन पाते हैं। उनके लिए नई योजना कॉकलर इम्प्लांट जिसकी लागत 6 लाख रुपए आती है वो हमने शुरू की है। 5 साल तक के बच्चों को वो कॉकलर इम्प्लांट लगाने के लिए भारत सरकार देती है। मणिपुर में जितने भी ऐसे बच्चे होंगे जो सुन नहीं पाते बोल नहीं पाते 5 साल तक के हैं उन सबको 6-6 लाख रुपए का कॉकलर इम्प्लांट भारत की सरकार निःशुल्क लगा के देगी। Nakalamon Manipur Langak na Paikalib scheme Singasigi Maramda Miam na Kangnaba Watpana Kanaba Lobagi Sang namely Yaribamakai Langak na Piri Bakanaba Sing Lona Bamanak na Pada Laiba Langak Loisang Sing the Tana Buhaina Si Minister Nong Thomam Biriana Manipur Gimiam da Apil Taukre Ngasi Pangto Kiba Samajik Adhikarita Sivir Gitaurum Aduda Atoba Metunglin Oikiba Chief Minister Biriana Hai Housing Faba the Chief Minister Gi Sotaraba Sing Tengbang Hariba Skim Sing Asigi Makada Mio Lissing Ahumlom Ming Sanduna Disabled Orable
लेंग ओटप ngamdraba miyosingda thada lupa listing amaga chamnga gi pension piba hawkre Chief Minister ki haksel ki tengbang harib scheme asigi makhada miyoi sanirom lemna layengkre ming sanba ki masingna listing humudra romni adabu scheme sing asina piga doriba kanaba asidi punna miyoi lakh tara mangarom oibana Manipur ki miyam na kanaba singasi lahong na bahon nabi hainasu appeal tauki Chief Minister ki shorter everything ki tengbang se hojik phawboda around 3000 totally differently able register tore makhoi the monthly 1500 rupees monthly pencil loina pigre hoji another 1000 ama registration tore kana survey torga on 4000 muk handaki thasi sugadore aina ngasigi khudong chaba silorga ina haningi kana gumba lakpiris bingi laikai da family da imung manung da differently pura lengbang amdadana imung da yum da mangon da targa leiba adugumba isa issue ahal lamun medical certificate pura mase ko differently able loira 100% loira na haiba adugumba leiragadi athubada manak nakpa deputy commissioner aduga manak nakpa social welfare ki office madudai da magi certificate to roga enroll to biu aduga thagi policing amaga chama ki pencil silobiu haidana ngasigi khudong chabu sei lorga mayam da pawpijage Yumthangnariba Laibak Myanmar-dagi ayana yadaba mawngda pusilakpa u karbar tawba mafam ama Forest amasung Environment Minister Thaunawjam Siangkumana red sathakre crore ke agi senpham oigadaba u kayasu fagatkre singthaningai oiraba red adu ngarang March ki tang kolumdoida Forest and Environment Minister Thaunawjam Siangkuma Phungya Assembly Constituency MLA Laisio Kaising Ukhrulgi DFO Forest and Environment Department gi makok thongba official team amana Phungya Kendra gi manung sanna Sora Tenda Sathakibani Red Adu Masing Yamlaba Tik Kangra Yangu Pagat Pangam Kilonina Nagaland the Vista of Truck Taratari Amasung recovery Amaso Seas Taukre Tazabayaba Palmaki Matung ina Yamlaba Using of say Myanmar border da Aina Yada Mamonda Phungya Kendra Manung Sanna Puslak Laga Sora Ten areas da Asoba Ugi Karvar Tawan Hairi Hariba Mafam Sidagi, Manipur Yumlo Naba State, Nagaland Tamna Putokraga, Atopa Tongan Babafam Sing the Amuk Makhatana, Putoi Haina, Truck Tauriba Musing the Tamlaki. Nakalamuram the Forest Environment Minister Thaunawjam Siangkumana, Paumi Sing the Fongdo Rakpada, Matam Kayagi Mamangdagi, Myanmar Bodarga, Nangna Ladiba, Phungya Kendra Gilambi Thong, Kudong Sadabagi Kudong Saba Lauraga, Mioi Kayana, Arun Ugi Asoba Karvar Tauri Haibagi Wafam Laki. Pawsi di yumpam oiraga mahak masayaw na Phungya Kendra ki tongan ba maphamda satuna yengsinbada Sorathen area da aina yada bamongda chawna u karvar tauramba thengna kibani u singa se state government sees taure loinana lengak na auction taudana u singa se yonthok lagani u singa se international border lana pusilakpana Union Home Minister ki thakta wari sanaduna Myanmar government da aran mamongda u pusilaliba asi thingnaba taksingani haina minister na phongdoki nakalamoramda Phungya Kendra gi mafam kayada paktaknana u yanma madi lanai mil kayada u khaiba tawriba siso Forest Department gi sana kanglol ngak libara haiba yengsingani kariguma aina yada mamongda u karbar tawba taramlabadi excel logani haina su minister Siangkumana makhata ki Kongsela dogi saruk oina minister Masayaw na Phungya Kendra gi khara manung hanjin ba mafam kayada lanai mioi kayana ugi mil tawriba singa dusu yengsinki Nakogi Manipur lamata thangnaba country da magi uji pakta na thalagadi thangnari ba khoi environment ke sobu khoi jawe nakhoi tumina khak yeng leiroi sapsana khoi maile na ba gamin India gi Minister of Forest Environment Minister da Honorable Prime Minister da khoi haira kanda khoi masi leibani lepa ani gi state India gi manung natabina state magi manung do bi khoi kombadu deko si khoi gi kenoni na foreign gi atobi state amani na khoi na state government department ke stobam da to khoi India government gi through da khoi haira kanda India government na khoi interfere ta to da khoi ke stobam de Manipur gi manung da Laiba, Kamjong Sika Laiba, Natar Okun District, Valley, the Kai Laiba, she elegant Trocomiamsi, the Mermiamsi, see the Loinaba with immediate effect, quitting a say she's the way, and Matuna, subsub excellent of low. Manipur High Court just bans Anidagi Hen Laitabana, bans Ani Asina Piba, Verdiki Matunda, Supreme Court case, Tiangna Bamatari, Adabu, Seal Yam Sang Mamaramna, Manipuri Mioikaya, Supreme Court case, Tiangna Bangamdana, Tokibakayani Haina, State Assembly Governor Dr. Nazma Haftalana Fongdokre.
Wafam asinumit nini subna sathagadaba awang nopok state singi nupi advocate singi conference hawdokpa ki thoramda fongdokibane. Raj Bhavan na laiba darbar hall da pangthokiba thoram adugi athobe metunglel oikiba governor na High Court amada laifam thoba bench manga mak laitrabasu bench anikak lairiba Manipur High Court asida tangai fadana bench ama hapsinduna miyamgi khodong sananaba honaba mathau tai haiki. Mahang na makha tarduna Supreme Court case kaya pending da laiba maramna High Court asidagi satkiba apiba case kaya wail thuna fangdana laibasu kongai ni Lebak asiga atai state singa yengnarubada awang nopok state singda nupi amasung angang singda sathaba miot minaigi sang aduki matik hanthai amasung Manipur gi oinadi state asigi nupi singbu kunain awang ba thakta thamli haiki loinana aseng ba democracy satpalebak ama oibada democracy gi pillar ahum haibadi judiciary legislative amasung executive ahumak thong manana samina ba thautai lebak asida thokliba nupi singi matak sathaba miot minai amasung Kodong sadaba singasi tengnabada nupi lawyer singi sauraba thaudang lay haina sumahak na makata na fongdoki. Adivakta Parisat Manipur amasung Legal Cell Manipur University na puna kusam naduna pangthoki batharam aduda All India Adivakta Parisat ki Vice President Mira Kharkarsu Saruyaki. If the two-judge bench, they give some verdict, then they have no way for a review petition. Where can they go? So they have to go to the Supreme Court. That's the only way. And how many of our people in Manipur can afford to go to the Supreme Court and get the justice from that kind of an authority? And maybe those cases are so small, the Supreme Court won't even bother about them because already the Supreme Court is full of pending cases over there. I have written to the Minister for Law that they should have, if not a full bench, at least a bench of 3 judges so that we have some kind of redressal for the small grievances of the people. High Court of Manipur ki mangar suba foundation de ge mari lenena Sanabadi district ta nomagi oba legal awareness program ama pangthokre. Legal awareness program adu Sanabadi district ki Tafau da Laiba Mount Everest College amasung Manipur State Legal Services Authority ki miyang makhada District Legal Services Authority Sanapati na sinana pangthoki bani. Awareness program aduda High Court of Manipur ki Justice Case Novena District adugi miyam gi phangpham thokpa hak sing phanganabagi damakta yamdrabada Legal Aids Clinic kunthra hang mathau tai haiki thormaduda Child Welfare Committee Imphal East ki chairperson advocate I Bikramjit Singhana resource person oina sar yakhi bagolunena angang singa marinena aini mateng da wangang duna miyam da bhap tahan ki legal awareness program aduda mioi samwa romna sar yakhi. District Legal Service Authority Thawbalna District asigi Khangbok ta laiba KM Blooming Higher Secondary School da ngase Legal Literacy Club ama hangdokre Mayru sing da lengak asigi lo khanganaba pandamda club adu District and Session Judge Salam Imosana ribbon kaktuna hangdoke ngase club hangdoba ke thoram aduga mari lenena fundamental duties amasung sal Marius Haibe Hiramda awareness program asu pangtoke amadi District and Session Judge Salam Imosa yauna tongan ba logi expert kayana mahi tamliba mahiru singna tangai fadana lo haiba si khangadabani masina tungi punsi da sauna kanaba pigani haibana singba wafam kaya thamkhibaga lunana fundamental duties samasung sal Marius ki lamda mahiru singda takpi tambikhi Kaksing District laiba Martin Grammar English School da so asigoma club ama ngasi hangdokre Malem sinma thongna pangthokna bang mga si Manipur da so Malem gi TV laina gi numit World TV de gi thoram pangthokre Ima Hall ngakpigani IMA Hall Langfel Pata pangthokiba kunthra tarelak suba palan thoram asiga Mari Lenin Health and Family Welfare Minister L. Jente Kumana Mobile Civil Net Venamaso launch tawkre National Health Mission State TV Cell IMA Manipur Branch District TV Cell Imphal East amasung Imphal West na puna sindana pangthokiba thoram aduda Minister Langpolakum Jente Kumana State asigi TV laina
sagon aduna hingliba singi mateng oinana ba tongan tongan ba package mari su law thoki ngasi haudo ke ba mobile van adu lamnamasigi manung hanjil ma mafam singda sangsinduna laina asibo ngak thokpa da khumang sausina ba pandam dani haina minister na fongdo ke MDR treatment na tha kunmadi ge kuntaret fawbaga sanglam badu anoba thaurang asina tha mapandagi tarani thoi fawbada handhali haire minister na hai TV laina sagonari ba singda lupa changa pibagalunana laina sig anoba case khangal lakpa singi oina lupa listing ama piragani MDR TB patient singda Vediquilin hariba anoba makhalgi hidak aselemna phangalagani minister na makha taraduna state asida lairiba staff singda RNTCP gi makha da tongan ba makhalgi hidak makhal marifu humdoi pithakre masina RNTCP staff singna laina asidagi ngak thoknaba honaba da sobo mating oregani haina su health and family welfare minister Jayant Kumar na fongdoki You know, in 25 today, in the ability to the scene, I was saying, some of the kinds of this is peace society of some scene, I have but the mother, I came over there. Other than the Kila, Awa, Lyle, the pediatrician, even on the other than poverty stricken families. I am totally some good percentage. Aduna, Lala, the China to come and run at the Yana, we have the right answer. So we become particularly to the women for the peak evolution for the families. Aduna, I charge. Numidasi Thawal District Aso District Health Society ki Makhada Laiba District TV Center Thawal Nasu Sindana Thawal Khetrilaikai de Laiba Bright Foundation School ki hall the Pangthokre wanted leaders to free TV wall haiba team the Pangthok Batorum Aduda Akangai Kayana TV Lainana Malem gi win sahi amada mioi million tara hena nahanduna mioi million ama dasmik ahum hena sihale Laina si maru Pangna mutatpada lamdam da ladiba lusing basingina hiramasida yengsinba yausinba tangai fadi haibenesim wafam kayasu fongdunaki Saben pegi matangda laingaki employees singna sangsileba khongjanggi matangda Chief Minister Nong Thomam Birena media da fongdokiba wafam sengdokladuna karama matamda saben pe pigadagi haibagi sabsaba cherol pirak panatragana khuyek ama pinadri fawba employees singna sangsileba thabak sudabagi khongjang handok khiroi haina emtung amasung MGO gi jesina laingak ta akan wafam thamlakli Imphal West ki mafamama da pawmi singa unabada Joint Administrative Council Mtuk MGO gi Secretary General Laitonjam Bekian haikibada employees singi thabak lepagi khongjang lepnaba Chief Minister na fongdorakpa wafam lumna lawi tawbadabo aiba serol oina pirakpa oirabadi mifam phamduna khanabagi khodong saba legani madu natabana warep lauba ngamdabana maram oiraga sangsileba thabak lepagi khongjang ahongba leite Sangsileba khongjang asi lainga kilu singba singa kayarak unabada matik saba fall phangdabadagi sangsilapani lainga ki sel matik sana leitabana maram oiraga 7p pidana tumin laisingadori bara hangladuna taramarisu finance ta lakiba senpham sing kadai satkhrbage mamang da pan khiba lainga singi matamdasu sel leiti haiduna lakpani karamba pambai phutoktuna sel lainaba honamina sagi haiba wafam phongdo haninge Office ki file sing sunana ba mi nek na ba firip laur liba sidi lenga ki warip ni lenga na laurak pa firip ta yerpham thokti suhai ki in return hai je honorable chief minister ki advice makhada akai ki MOU China ma joint minister council M2 MJU ga MOU China ma tongna bagi wani hoji in principle oina government na pi ni hai ba ji in principle oina pi de ba si kadai Karam tarik tagi kamai tong na pi doino karam kamai tok doino habedo karam chahi ta pi doino akhoi tha kya ngai ga doino 2015 ding 20 boxi foreign finance commission gi laiba award toriba amount me amduna paisa me amduna sina ga dabani adha hosi state government paisa laiti na hairi si
foreign finance commission the award to पैसा में कदाई चट खगे डिपार्टमेंट सिंग एम्प्लॉय सिंग ना अखोई द कोऑपरेशन पिबिरक पई मतुंगिना स्ट्राइक सिंग असि हौज IT पर्सन ने ना स्ट्राइक से बफुंग फाना चंगजले मसिदै द लाइबा एम्प्लॉय सेक्शन खुदिमक अखोई गी मखाता ना जॉइंट मिनिस्टर काउंसिल एंड टू एमजना हौजिबकी ओइना लाउरिबा फेरेबासी अहोंग बलैते City Police ki miyang makhada nga sa Imphal City amasung Khwaramang Kaithel ki akoibada logi wangmada lambi matai da pot yon ba thingna ba drive sa thakre Imphal City Police ki SI Ritikias Kanta SI Ts Kumar amasung ASI asawna lusingba team amana lusingduna pangthoki ba team aduda drive aduda Imphal City ki mafam kaya da lambi matai da pot yoliba sing takthoki team aduda Masjid Road tagi lambi Mapanda Yolamba Kwamana Yauna Polam Kaya Fagat ki Imphal City Police ki drive asi makhata na pangthoki ganisu hairi Institute of Cooperative Management Lamphel Partners in the School College Singi campus da Consumers Cap Cooperative Society sema haiba theme da nomagi oiba seminar mapangthokre National Cooperative Union of India New Delhi na sponsor tawdana pangthokiba seminar aduda tongan ba school college singi oza staff amasung mahiru sing na saruyaki seminar do haudopa ki thoramda Cooperative Societies Manipur register H Rupachandra Institute of Cooperative Management Imphal ki director Dr. N Ranjana Yauna miyoy kayana saruyaki seminar aduga mari lenana Dr. Ranjana na seminar adu maru state asida lady school amasung college singi campus da tangai fadana Consumers Cooperative Society amam laihanna matang da awareness pibane school amadi college sing da mahiru sing na chalai jaba mahiru sing oiba society ama lerabadi mahiru sing da kanab oigane khongthang asi mai pakna ba honabada hiram asigi matang da punna khangmina ba mathau tai haina Dr. Ranjana na phongloki school college singsida campus cooperative leragadi satra singna hajiki wariba akhoi darkar leba project sing like tamaga mari leinaba stationery natraga school uniform marga su akhoi tongan ba project sing ase yamna reasonable price ta akhoi wadana school gi campus ta phangana bai damakta cooperative society ama mode start tobiraga school singsida hangna oja sing amasung satra sing punna akhoi gi management tawre haraga aduda akhoi gi business satra sing da su akhoi gi business ama run tawa enterprise ama kamaina run tawni hisab subana chingba board of member da makoi si yaure haraga leadership ki role lawdana asigi makoi da su tongan ba skill lama tambina ba like tamna modigi su koi khudong saba ma satra sing da su phangi kong balai thong phatpa sajibulai khun phunbagi thorom ngasi sana konung pandit loisang na senana kongpal nauribam lai kai da pangthokre leibang amasung lamdam asida lairiba mipung khudimaki yamna maru oiba lining laisol gi oiba thoram kongba laithong phatpa sajibulai khun phunbagi maru oiba thoram asi mipung khudimakta khangan ba matam oiri haina art and culture gi minister Jente Kumar phongdokre ningthau haktaktagi hawduna sahi amagi afafata khangdokna balonena hena phaba punsiro lamagi thawni jaba kongba laithong phatpa sajibulai khun phunba si sajibugi tarini panba sahi khudingi oina sana konung pandit loisang gi miang makada kongpal oriental youth organization ko sanaduna pangthokibane Minister Jente Kumar laibak yamna maru oiba thoram pangthokpam oriba mafam asigi phibam phatan laiba asi adhoba matamda sembat sagana ba art and culture department gi maike dagi hona jage local MLA ga tanaraga maike edongi mihut ama April gi ahanba chayolda ma ki manakta lakpina basu minister na appeal tauki ngasigi thoram maduda Khetragaon Kendra gi MLA N Indrajit Pandiloi sang sana konung amaibi maike edongi miyamna saruyaki Kong balai thong pha sajibu lai khun phule sajibu da phun dau ri mi kong ba ji da lai thong pha le na si khoi tau ri se yama phama si da yama hong le yadre ani si da khoi na thawni dau ri se lai ba ki da mak ta ni dau ri mi lai ba ki ma sa mana gi sa hong na ba ade kaw ren sangon chan tayum na ko tho sa ba lam ba kan na ba ai khoi na thawni je ga dau ri thungala kadam bakli san ba chai made yawri bi sa du da gi kadai bhau akhoi sigi dam to ngamne na haibagi made government se masi April de hogada makhil ponena April first week de famine raga kadai bhau to sige an bigo ina tangai bada ba to da ya da makhil gi tungda samgala ka da degi sagala ka do mayam da madu gi yengaga an bigi to gada se kari no da akhoi mayam amtang akhoi ya thok mina se
Nagamapal Swaram Lerak Rims Rotaba Lambi Amadi, Masika Tainariba, Lerak Sing, Maileba Singna, Atomatam, the Koilas Taduna, Lambi Satok Sasinda, Miam, the Tenariba, Kodong Sada Singasi, Kogan Buhaina, Iri Park, Sapatnaba, Hotnaba, Iri Park, Sing Singi, Iri Park Sa Singi Lub, Iselgi, Jeramana, Kangalakli. Impact of chemical fertilizer and pesticide hive asida nomi oiba consultation program ma ngasi Manipur Press Club ta pangthokre hariba program se Samaritan Resource Center SRC amasung Center for Social Development CSD na sindna pangthokibani program maduga mailena CSD ki senior project manager baby sa mangsa tabamna environment safeguard ki damakta amadi state asida biofertilizer promote tawba asida citizens amana saru yaba asi afaba thabakni state asida chemical fertilizer park sanna sijinabana miyoiba ki punsida afaba oidi haiki miyam amadi lawmi singna chemical fertilizer sijinaba toktuna masagi mahut sinba yaba atopa pambai kaya ama lai haiba khangan mamathau tai haina bibisa mangsa tabamna haiki chemical fertilizer sijinabana leibak asida amang mapurak liba si miyam da khangan mamatam yaure loinana biofertilizer si promote tawbinaba mahakna government appeal tawki we longthokre aduga lofam si phalak damina hen hapjalani soil do ring damage tawrani adai di lomi duna ai lomi ni adu ai lomi sina ai ba lamdo kemta kana ba phangdamni production phangdamni monthokani monthokadai di dum mathang hojik mafam ayamada lofam sile selagre batubu nakalamrom da biofertilizer season no haraga thado haiba podasi lofam di selection oduri bojisi aduga pesticide asagi haiba climate change namaram oraga insecticide pesticide mayama hobasai unwanted unwanted mayama sang aga hoji insang na tare madu insang na pidu kalongno phona matamda asagi pasadu thorong na phona matamda insecticide mayama chaisilani ku matani basi mayamse Kumjal Sunin Ipan Yaw Sang Manung the Hairo ki Tabal Song Pam Amada Sakang the Basan and Nomina Kapsin Badagi Taudokta, Nupi and Yawnami Home Lake Hidraba Taudoki Tarak Subaning Sing Tauram, Mangal Piban Numit, Hyber Tim the Pang Tokre, Hairo Assembly Constituency, MLA Oriba, Education Minister Radisiam Atuba Metungal within a Satyad the Pang Toki Pataramado, RPN Memorial Trust, Hairo Nasinana, Hairo Part 1 Umang Laikon Manakta, Sembat Liba, Mui Ohum Asigi, Ning Sing Sanglin the Pang Toki Bane. Laikidraba Ahumadu Kubam the Laisu Katpa, Taudok Adana Maram Odina, Hairok the Miamna, Semla Kiba, SPO, Chahumna, Laikidraba Ahumda, Ikai Konab Utpa, Masung Taudok Aduna, Hairokta, Kari Karamba Ahong Basing Purakibagi Haiba, Nainabana, Nasigi Toramadugi, Maru Basaktam Oiki. Manipur Lenga ki home guard employee Satruk Nipumato ye Kumjali Suni Taratari ki Jun Thagi Numit Karani Amasung July Thagi Pay Amadi allowance Pitok Tabaga Marilena Home Guard Singna High Court of Manipur the Thakiba Red Petition Amaga Marilena Bagwahang Singi Pakum Lenga ki Mainaba Respondent Singna Laglib April Taratruk Fabaki Manungda Pinaba Court Asina Kangan Krihaina Home Guard Employee Singi Cherulamada Kangalakli More block Miamna, Fangada Bata, whom is saying Sing Langak Nata, Sekatang, Kunipan forward the Miamda, Pangandrabamasung, Quantity Officer Gi, Matakta, Langak Namatic Sub Excel Lokotragade, Cookie Students Organization Case or Moriana Akanbakongjang Sangsilakadori, Mairul Basigi Mori the Level Office the Paumis Munabamada, Akanbakongjang Sangsilbaki Wafamasi, Mairul Basigi Secretary, Lalboy Lungdimna, Fongdokibane. Lungdimna Makata na More Blocky, Napsagi Makada January Thadagi Mars Power the Tahumgi Pangpam Tok Paching Sing, Quantity Officer over W, Mahendra Singh Koba Misak Amana February Tarani Panda Koring the Labor, go down the Gilok Tokre Haiba Kangle. Haiba Misakasina Moregi Agency Amasung, Transporter Amata Kangalamdana, Sing Singers Lok Tokre Haibagi Sang, Luina Fangle. Sing Singado, Lok Tokrabasa House of Faba Mapamaduki Miamda, Fangandana Tumin Lesson Kre Hainasu, Maral Sibu Wafam Tamki. The ration were taken from the godown by W. Mahendra Singh, Quantity Inspector, on 18 February 2018 without the knowledge of agencies and transporters of More Block. The rations were not distributed to the public. KSO More wants to know why the ration is not distributed. If there is no positive response from the government, KSO More will compel to take strong agitation in public interest.
Infalis Commando Masong Manga Soba JK Rifles ka apun makangmuna tongan tongan bapam singdagi anidagi aina thingraba lalolof PLA masong UNLF ki lens corpore lamaga surgeon major amaga farba PLA gi lens corpore lado komba khetrlai kaidagi housing na pasoi police station na konba kasi kun mamang lekai da leiba mayang langbam sanatombi alias Rias sei kuntramang ama pureba kaisam baikun singni UNLF की फारब सर्जन मेजर अदो कायराव मेले कायदगी युमनेंबम तोम्बी एलियस युहेनबा सहीनिपु अपोक चावबने इम्पैक्ट न्यूज़ फम पावगी मतुंग इन PLA लेंस कॉफर सना तोम्बी असिंग से मापन खर हेलप अदवाइदा अकनब पाव म फंगबदगी इम्फाल ईस्ट के एडिशनल ASP ऑपरेशन M कुमार की मिंग मखादा इम्फाल ईस्ट कमांडो मंगा सब JK राइफल्स अमसुंग वुमेन्स पुलिस की अपन मकांबु अमना कासे खुंद तिबोम की तबक सतबद फाकिबने UNLF की ngakpigani UNLF की सर्जन मेजर तोम्बी अस इम्फाल ईस्ट के ASP के मेगा संद्रगी मिंग मखादा इम्फाल ईस्ट कमांडो अमसुंग मंगा सब JK राइफल्स के अपन मकांबुना कायराव खुनौदा सथगी बथी बोम की तबक सथबदा फाबनी हाइरी (21st century की मतम से नेशनल हाईवे नंबर 102 की ओरिबा लंबी की फिबमदा मणिपुर की स्पीकर वाई खेमसाना पेनबा फोंदोलदुना लंबी असे अथुबा मतमदा मियंग संगमिनबा रोड ट्रांसपोर्ट की यूनियन मिनिस्टर चे थादुना खंगलगनी हाइन स्पीकर न फोंदोक्रे वाफम सिंह से तांगखुल ट्राइब की कामो हाउ आर्ट्स एंड कल्चर ऑर्गेनाइजेशन सिंदुना फुंगिया सब डिवीजन की मनुंग सन लैबा फलांग विलेज चथरीब अहानबा कामो हाउ कल्चरल फेस्टिवल 2018 की हुमनी सन्म नुमिता सर यारदुना स्पीकर न फोंदोकिबने Our land, our culture haiba moto galunena mas kuntar faw sathagadoriba festival asiga mari lenena wangang bada Manipur speaker Y Kemsana makata na fongdokibada culture haiba se isa isa gi ipa ipu haktaktagi sanaduna laklaba nat adubu mangandana makata na matung induna satkadabane sai kharagi mamangda lamdam asigi singama sung tam ani gi marakta political difference laiba maramna laiba मान लेरम की अदबो अनोब BJP न लुसिंग मलेंगा असि लाकपदगी सिंगतम अनेगी मरी नक्सिनदुन हेना नुंगसिनबमदे मरी फगटप ngamle हाइना फोंदोके प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ना नॉर्थ ईस्ट लेरिब स्टेट सिंग साउखतना इंडिया साउखटप ओइथोकलोय हाइबगुम सिंग साउखतना मणिपुर साउखटप ngamloy हाइना फोंदोके हारिबा फेस्टिवल असि सरु यानबगी दमकता स्पीकर न इम्फाल दगी फालांग विलेज तमना लाकपद लंबी की ओरिबा फिबम साथिन फत्तबना स्पीकर ना नुंगाइतबा फोंदोकी लोनना गवर्नमेंट खक ngaiduna लेबगी महुता constituency singi mihut sing oriba MLA sing local area development fund gi senpam su hanadagi hengat labana MLA sing na su masa masa gi constituency na konba mafam singda semgatpa ahen mamiyeng sanghanibagi apam su fongdoki फेस्टिवल तो के सरकम ओइना खुंजा सिन स्पीकर बो असम खुदोल तमदना इकाई खुनबस उठके लोनना टांगखुल ट्राइब की कामो हाउ सिंग नाट की ओइबा थरम कयासु पांगथोकी सही तरह मंगा सुरबा नेशनल हाईवे सेमदबसी लंबी सिदा अहान बोइना गाड़ी थरगल लाकबदा आइसु फिल तवी आइदि ngasi 21st century की साउखलो मतम सिदा नेशनल हाईवे ने स्वाइन थंबी बसिदी दिस इज very unfortunate अदुबो National Highway is state ki subject na tabnina national subject ni na. I will write a beautiful letter to Honorable Minister Transport about this National Highway 102A. Sarkar se kana sarkar se ekoi miyam no semani praja miyam no semani. Let us work up aduga afaba mi khanba matam dai kona afaba mi khallaga lamdam dugi lekai dugi thabak tawna koi punna hona minasi State Assembly की हाउके budget session दा introduce तौखिबा Ministry of Agriculture and Farmer Welfare Government of India की Agriculture Produce and Livestock Marketing Promotion and Facilitation Bill 2018 सनहनबदा State असigi District Council सिंगा तानगदबनि हाइन Agriculture Veterinary and Animal Husbandry Minister B Hangkhalian फोंगदोखरे वाफम सिंगा सि महाकना सुरसामपुर की YPA Hall Hyangtam Lamkada Pangthokpa film release kam premise so gi thorum amada fongdokibani mahna makha taraduna bill asigi provision da yawbagi matung inna implement tawba matamda local adjustment laigani amadi marilenaba ADC singa tanagani so haiki hauji matang swaida break matang lawjage break ki matungda
लेबाक से लाइरिबा मीडिया हाउसिंग बीजेपी ने लेखरी हाइना सीपीआई मणिपुर स्टेट काउंसिल के स्टेट सेक्रेटरी डॉक्टर एम नरेन फोंदोखिबगी पाव अमदी मणिपुर अमसुंग मालिंग तोंगान तोंगान ई पाव सिंग पुदन लाक्सगे इम्पैक्ट न्यूज पो मेंता लेबियो ब्रेकिंग मतुंग तरान मोक्सरी हौजि मखाता पावदा लेवास द लाइरिबा मीडिया हाउसिंग असी बीजेपी ने लेखिबगुम तौरे हाइना फोंदोखरे बीजेपी की सुंगसिनब सेंटर लेंगाक असिना सही मरी असिदा लाइरब मियामगी चाखवत थौरांग पाइखत्रिबसिंग असि उटपगी महुता प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी अमसुंग सेंजाव पाइबसिंगी वाखलोंदा मीडिया हाउसिंगना हेना अवांग थाकता थमदुन लेरे बीजेपी अमसुंग आरएसएस के प्रोपेगेंडा कया मीडिया हाउसिंगना संदोक्तुना लाइबक थीबनी हाइना सीपीआई मणिपुर स्टेट काउंसिल के स्टेट सेक्रेटरी डॉक्टर एम नरेंद्र फोंदोखरे वाफम सिंह असि इरावत भवनदगी चलौद लेबा इरावत मेमोरियल पार्क तमना मखोंगनी पानब गाड़ी की रैली मसा रैली अमा चलब मतुंगदा पार्क असिदा पांगथोप मियामगी मिफम अमदा फोंदोखिबनी बीजेपी न लेंगाक सुप्ली पाइरिब लेबाक असिगे तोंगान तोंगान बा स्टेट सिंगदा लौमी सिंगना अवाब मैसा खांगबा ngamdabadagi masa mathanta siriba singasi media house singna uhanda na bohne masigi ona tainabada ngaihaki mit nungainaba sanjau pairiba singi punsi wari amasung thaudok wathok te hena thawai yaurakpagum na ui masida natana india amasung pakistan gi border da khut thoknabada leikhidaba leibak asigi thauna leiba sifai sing phawba yariba makai media da sauna fongdana ba honarakpada angapa poi लेबाक असेगी मीडिया हाउस सिंगी चादा हुफुमंगादी बीजेपी की माइकई द लेफ्टुना लेबाक असेगी चाखवत थौरांग अमसुंग मियामना थेंगनरिब अवाब सिंग नाथैदुना थमले हाइनसु माकना मराल सिखी मथंग था अप्रैल की तांग कुनमंगादगी कुमापन फावब केरलादा पांगथोकदरिबा लेबाक असते लैरिबा सीपीआई यूनिट सिंगी ओइबा मिफमगा मारिलेनना ngasiदगी नुमिनिनि सुबना सतगदरिबा कुनिथोरक सुबा सीपीआई स्टेट कॉन्फ्रेंस मिफमगी सरगम ओइना सथरिबा रैली अदुदा स्टेट असिगी कासिन कोया द लैरिबा सीपीआई यूनिट सिंग यामलबा वॉलंटियर सिंगना सरयाखी नरेंद्र मोदी नत्रगा अमित शाह नत्रगा लुचिंगबा मोहन भागवत एन लैरिबा आरएसएस की लुचिंगबु सिंगदो मोइना हाइरि पुनु की अचुंबने लौबी नोयबा ओइदबसि चामर ngangjhalagadi अचुंबने ना खंजब म लाकनी प्रजान हाइब थ्योरी अदुदा मथौ तोब कांगबु मनि मोइसि ख्वाइदे चेक्सिंगदब पोर मनि मीडिया सिंगसे प्रैक्टिकली बीजेपी की प्राइम मिनिस्टर मोदी ना अंबानी ना लोइना लेगिबदौन तवे सही मरी सिदा मोइना फोंगिसि चौखटप पांबा प्रोग्रेसिव ओइबा अदुगा डेमोक्रेटिक ओइबा मूवमेंट कयासी अमत्ता फेवर तौदी सुनदगी नरेंद्र मोदी की वखल अंबानी की वखल इना खुनबा सेंजाव पाइबगी मदुगी पाउगम छंदोई भारत की लेरिबा मीडिया हाउस सिंगमनुदा चामे मुंदु हुंबु मंगादी इना खुम कांगबु सिंग तोंगान तोंगान बा ममिंग मीडिया हाउसेस कयाम लेखरे मोइसिना सुनदगी बीजेपी अमसुंग आरएसएस की प्रोपेगेंडा असिददा संदोक्तना लेखरे राष्ट्रीय जनता दल आरजेडी की सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव रांची की सीबीआई स्पेशल कोर्टना इंडियन पेनल कोड आईपीसी अमदी प्रिवेंशन ऑफ करप्शन एक्ट की मखाद सही तरेत जेल लेनबगी चेराक पीखरे स्पेशल सीबीआई कोर्ट रांची की जस्टिस सिपाल सिंह मतुंग इन हारिबा चेराक असि अमा लोइबगा अमा हाइबदी पुन सही तरा मरीगी जेल की चेराक नि हाइरी लोइनना लुपा लाख कुंथ्रा की फाइन हाइबदी पुन लुपा लाख होमफुसु थिगदबनी करिगमा फाइन थीदब तारगन सही अमगी चेराक सांगतोकदबनी ngasi लाउथोकिबा चेराक असिना फोदस काम दा ख्वाइदगी सांगबा चेराक ओइरी ngasi की केस असिदा फोदस काम गी मरी सब केसनी केस असिदा लालू प्रसाद ना दुमका ट्रेजरी दगी लुपा करोड़ अहुमग लाख तरहुमदई लाना लौथोक लमखी हाइना मराल सिरी अदबो केस असिदा बिहार की हानग चीफ मिनिस्टर जगन्नाथ मिश्रा सही असिगे जनवरी 19 दा फोर्थ स्कैम की अहुम सुब केस ओइना साइबर सा ट्रेजरी दगी लुपा करोड़ 53 का लाख हुंफुनिथोय लाना लौथोक लमखी हाइबगी मरालदा लालू प्रसाद अमदी जगन्नाथ मिश्रा बु सही मंगा जेलदा लैनबगी सेराक पीखिबने सही असिमग जनवरी 3 फोर्थ स्कैम की अनिसुब केस ओइना दुवगा ट्रेजरी दगी लुपा करोड़ 35 लाख 53 लान लौथोक लमखी हाइबगी मरालदा लुपा लाख 10 की फाइन ग लोइनना सही अहुम मखाई जेल लैनबगी चेराक पीखिबने स्कैम सिंग अहानबा केस ओइना इंग्लिश 19 साइबर सा ट्रेजरी दगी लुपा करोड़ 53 का लाख 3 लान लौथोक लमखी हाइबगी मरालदा लालू प्रसाद पु सही मंगा जेलदा लैनबगी चेराक पीखिबने हौजिक वाथो असगी केस अनि कोर्टा लैरिबने
Moirangkom Tumbu Thong Manakta Bor Pile Hutpagi Tabak Suri Banan Manipuri Sinmi Tara Saktak Se Yauram Dabadagi JCLP Students Wing Amas Women's Wing Githomi Singna Fagat Kre Thodo Asiga Marilen JCLP Student Wing Convener Manj Sarang Tiamna Media the Fongdorpada Fagalaba Sinmi Singadu Hayangdagi Makoi Maram Damda Han Kragani Makoi Singasi Furelakpam Kennedy Sarama Kauba contractor Amana Pusilapani Haiba Wafam Pongdorpaga Lunena Lamdamasida Miamna Asigumba Taudang Yaudaba Tabak Asi Taubidanabas Fongdoraki Amadi Asigumba Taung Asina Nan Manipuri Kaya Lo Kaina Sangsilapagi problem Mayuk Nariba State Asida Kodong Tibakaya Toknabagi Masa Oregani Hainasu Mahak Namakata Kibagaluna ZSLPs na Mitop Sek Tobagi Tabak Mapung Fana Makatana Satagin Hainasu Tamlaki Pagalabami Singadu Porampar Police Station Kusinara Matunda General Contractor Aduda Makoibu Maram Nam the Halan Kinaba Pauktak Piki Bane Infal Railway Tunnel Hutpagi Maya the Mak Oregasu, the one to Mito Mian Jaka, see them Sida Lamno Sigi General also in Loxalakan the Kundalitas in Gabakam later. Masina Kunai the Akpong, say thanks a hook Yamak Pirakanda, see yellow missing Manipuri singers say Mutia Akiba Tankam, Simia, Magna say, was in Batam Janating, Wumka Changi around the Nasi, Lamno Sida to one Hingminary, but on Frupsing Chimit, the missing Apunba, collective for Ramada, Yanana Chapin and Naba, honoring Marak Asida, I Matam Gram, Miam Giho, Lepoma Lagasu, Ekoi Makata Nakan Bakul, the one on the strategic Yamaka, Holomansing. Consultants in Tanarakanda, Komakata, Changseli, the Makata, Suhena, Nasidagi, Lepalate and Makata, Miam Yamanga, Haizeo. Nan Manipuri Pintu Das, the Lalamung Takelam Leka, permanent residential certificate Piramagi Matang, the Nas Lalamung Takelam Leka Youth Development Organization LTYDOG Emergency Executive Mifama Pangto Krihari, Mifama the Pintu Das na Infal West DC Dagi, Mataukaran permanent residential certificate Lauruni Bano Haiba, Yang Sinbamadi, certificate as CP by the Sienab Infal West SDC Amadi, Marinaba DC Matak the Excel Lokanaba, demand to Yauna, resolution Kaya Lokri Sohide. BM Mekola Memorial Lifetime Achievement Award say Sigi Oina Ketri Zugindro the Kusinakre, Award Sida, Case when Lupalising Kun Swalama, Citation Yauri, Nasi, ASEAN Theatre de Thorumga, Marilena Manipur Press Club Theatre Center Manipur Sinna Pang Toki Batorum Amada, Award Si, Manikoma, so Manitron Gisiam and Dr. Yumnam Radhi Siam Kusinakibane. Award the social worker Masung eminent educationist Dr. S. Manauto na sponsor Tobani, Thorum Aduga, Marilena Dr. Yumnam Radhi Siam na Theatre Center na Sinduna Landamasiki artist Singapore Tawat Oina, Award Mana si Pidibasi Taganingaini. Nakalamorom the Landamasiki artist sing Damakta Dr. S. Manauto na Honaribasi Tamjaningai Fongdoke, Dr. S. Manauto na State Asigi artist singi Tokhaiba policy programma Laitribasida. Ningan naba Fongdo Kilunena, House it Lady Balenga, Asina Landamasigi artist sing Bopunging Tawat Naba cultural policy ama, seminar appeal Tauki, Nasikaramada, Theatre Center Manipuri President Padmasuri, Waripam Naba Yauna, Saknareba artist Kayana Sabyaki. BM Mekola Memorial Lifetime Achievement Award si Yamna Chakchana Kalamatunda, Maram Java Mi Mada. Theatre Center na awards PB bani haina lawjaningi Theatre Center Manipur na Asian Theatre Day danatana tonga World Theatre Day Manipur gi local gi oiba function kaya so pangthok tana Manipur da lariba theatre gi lammasi mangjin thana ba prithvi da lariba khongjang asi manana chatpa yana na aikoi gi top pa masak thok pa aikoi gi local gi oiba theatre gi masak asu yokat na mohana ba sin jingba thodang kaya lawduna lai haba sa isan khangjai NRC के हाने के एजुकेटिव मेंबर ओरमा डॉक्टर सिंह शुभम रूप चंद्रना मनु मतम साधन लेखिदबदा नेशनल रिसर्च सेंटर NRC मणिपुरना थादोरपा चेवला मदमिने नितुमिन लेफ्टना ओव फोंदोक्रे NRC असि के लाइब्रेरी रूम दंगा सि पांगथोकिबा अवाबा फोंबगी मिफमददा महाक न तौरम थबक थरम सिंह कया सुनैना की हाइना चेवलसिना मखातारी मणिपुर डिस्ट्रिक्ट सिंह द पुआरी की मतमदगी सिजनरकलबा पोटसै कया मियाम द मसक खंगनबा सिंह तम Yokat Museum and Research Center Amahangdokre. Infal West ke Sagomantera, Kurajam Director Library Research Center, so Oigadoriba Museum Adu Haunabimatung in State Planning Board ki Siamins Orib MLA, S. Razi Namasung Paswagi MLA Orama S. Kunzaki so Anin Hangdoki.
ngasepam lengam gi yum da masana sengbat jagadriba chingtam yokat museum and research center hangtupa ki tharmaduda department of agriculture gi director yauna tongan ba masak naira ba musing amasung mafamadu ki miyamna saru yake hangdo ki ba museum adu state asigi district singda ngalengi matamdagi sijindaramba chafu thang musical na singba Ariba polam kaya thamli museum amasung research center adugi mapu oriba ngausepam laingamna thamli ba polam singasi mahakna mai tamnangi matamdagi mafam khoding da satuna khomjilak ba polam ngaktani khomjil tasilak laba lamdam asigi phurup kayana ariba matamdagi sijinaram khiba polam singasi tungi haurek liba mirol da khanganabagi pandamda khongthang asi paikat pani so haiki tungi miron singida tangning ba hayengba gi kainoma Aribu pochi di mangchelak, sampai itu sapusi, ci thongjau gi sapusi, laugi have arib je phangde, adi ni me chire ke te thwai gi ba. Aduna isha gi angam gi levens de tawraga, ai gi levens de thamderaga, adu de di yarani hai bi. Chire ju photo ke am ka ki adu moi project tharga moi lau ro nuai le. Adu aseng ma tawna di phangde taw da ba koina taw lai re. An matang dei de photo ka ba di yaroi, adu nasan sa gi logi research ko malak pa di pir ni adu chenda lambi gi damuk ta la di tawsu to do noina atauba khoidigi tawdaba noina na aun paisa ga lawthoga lai ada akoina adu moi tana bi lambi sile Moregi Indoman Mangam Kai gi paring da tariba Tamil Furup ki khwaidagi sawba kumai ama oriba mai da satpagi kumai mori da pangthokle mori da leiba Sri Angala Primesur amasung Sri Munisor Temple Haraubagi manung sana kumai asi thas ki tangkon ma thoi gi pangthokpa horki bane nimit tarani sumna sathagadori ba kumai asi gi manung sana lining ba sengna mori town manung da satuna kumai adogi paujil sandoke Town manungda Sri Angala Paramesor amasung Sri Munesori gi mitam pudna kumai adugi paujil sandokpa aduda mafamadu lediba foruf kaya gi musing susar yake yankai mathorak suba oina pangthokliba kumai asigi mapungoiba lining ba singna maithak ta khong na satpagi tharamadu kumai asigi aroiba namit lakliba tang kunthra da pangthokani hairi हर साल हम लोग इस महीना में 10 दिन का उपवास रखते हुए हैं और 10 दिन का बाद हम लोग ने आग में 31 फीट आग में जो पूजा करने वाला आदमी लोग उसमें चलता है ये मणिपुर में परंपरा से अभी 51 ईयर से हो रहा है इसमें यहाँ लोकल मणिपुरी जो है जितना हम लोग जो पूजा करते हैं जितना हम लोग जो फायर जो हम लोग आग में जाते हैं वो लोग भी इसमें शामिल होते हैं 33 kV was KV amasung 33 kV line isolated semjin bagi thabak sathagadabana maramna 132 by 33 by 11 kV substation kongbana mai piriba mafam singda hayang ayupum mapandagi namit yung pung matung pungani fawba mai mutkane nakalamuramda 132 kV kongba thawbal line gi mai semgadabana maram oraga 33 kV kongba thawbal usoipopi gi mafam singda lakliba mars kuntar amasung kuntareki ayupum mapan makhai dagi nungthil pumari makhai fawba mai mutkani haina Manipur State Power Company Limited MSPCL gi chairman khanglakli Himinasi Harauminasi Trip and Credit Cooperative Society Limited ki mangarak suba mapok kumon thoram ngasi Palace Compound leiba lamnyan basanglen lapang thokre ngasi thoram aduga marilen himinasi Harauminasi Trip and Credit Cooperative Society Limited ki maike dagi alura bamio singda khodol pot tamduna ikai konamas utki loinana KM Blooming Higher Secondary School ki founder case menjo manganga basung all Manipur Mentally Handicapped Persons Welfare Organization ki Secretary Yumnam Ibesau Bibo makhoina lamdamasi ki masak naiba thabak sing taubagi damakta sakang semadi asama khodol piduna ikai konamas utki loinana haurakliba afaba mairu singdasu asama mana piduna puning thawatki Infalis ke lamlai Islamic constituency ke manung sana laiba yang popi bazar ge Goodwill Christian High School da ngasi Measles Rubella awareness campaign ma pangthokre awareness campaign adu school adu ki oja sing amasung yang popi PhD gi MO in search Dr. Roman ga khusam naraga mairu sing gi ma pa oiba sing da hari balaina asigi matang da bhap ta hanaba sinbane tharmadu da saru yakiba Dr. Romana measles Rubella gi vaccination asi mass kuntarukta gi school singda kafthokpa horagani measles rubella vaccination asi side effect karisu laite lunena hidak asi angang singda kafthokuna tungda thokadaba khudong thiba kayadagi kalobada natana angang singi ma pa oiba singna mateng pangmina basu apil tauki
Swachh Bharat Mission gi saruk ama oina matang sei March phawada lebak asida leriba city punamak lunna na leina pandamda paikhat liba Swachh Sarvekshan 2018 gi matang the awareness program ma pangthokre Ministry of Information and Broadcasting Infal Unit Manipur amasung Nagaland Region gi Directorate of Field Publicity na sinna Infal East ke lamlong kaithel da pangthokiba thoromasida akangai kayana sarya ke Swachh Sarvekshan gi matangda Wangang kilunena thorom asiga mari lenena akoi bagi phibam luna na thamna ba mahiru sing oiba khongsat amasu lamlong kaithel akoi ba satki Pradhan Mantri Ujjwala scheme gi makhada sanang senba maring khulgi beneficiary kunmanga da gas connection sing yanthokre gas connection yanthopa ki thorom adu Kairao Assembly constituency ki MLA Lauramam Rameso gi mi makhada sanang senba community hall da pangthoki bani loinana constituency asigi oina scheme asigi makhada khudong saba phangba yaba mi sing makhata na connection pina ba suhana khigani haina thorom adra saruya kiba namarapom bobi na phongdo ki loinana constituency asigi phibam soklaba lami thong sing su athuba matam da semga sagat ki tabak thorom sing paikalagani haina su makhata ki Lagliba April kulundure pangthok kadriba khongjom lal ning sinumir ke thoram mangwina ranga se Thawal district police na complex asik akoiba mafam sing wise lam sing tabak sathakre Thawal district ki SP S Gautam masamak yauna sathakiba Thoramad district asik SDPO ani CDO gi DSP na singba Tim Singh OC Taret Reserve Inspector Singh Inspector Sto Lunena khongjom wangjing amadi 10th gi BDF post sing gi personal sing amasung women police team sing su sab yake wise lam sing thoram aduga mari lenana SP Gautamna asigumba thoramasi district police Thawal tha amasupna district asike tongan tongan ba mafam singda pangthokani ngasi haudopo oina khongjom wa memorial complex asida pangthopani haiki State Cabinet na warip na duna linkiba Directorate of Minorities Welfare bu mapung fana mathaw tawba hawan dabagi Mayukta Manipur Muslim Welfare Association MMWO na tha sikitang kuntragi April ama fawba sanction gadoriba total shutdown gi khongjang asibu sawat kani hain Irong Students and Social Welfare Club amadi Kiamgai Muslim Youth Development Association ani na tongan na thadorapa Cyril Singna fongdorakli Nomagyoba free medical camp mga sikhurai Assembly constituency ke manung sanba khawai soi khulda pangthokre medical camp adu 9 sector ke tara mga sabasam rifles ki loinana khawai soi ward number 2 ki member Muhammad Nuruddin ga puna khusam naraga khawai soi khul ki community hall da pangthoki bane camp adu da mafam adu ki ahal amasung angang yauna punna mioi sahum lom gi haksang gi phibam sing sector ki loinana hidalang ta kaya sulem yan thoki IJS South ki miyang makhada mapan suba sector ki taramanga suba sam rifles na sindun operation Satbhavna gi makhada Infal West ki singare lamasung khabai soide medical camp sing pangthokre camp ani asid nupa chama taramanga nupi chani marfu taranga masung angang chama gani pan mukta treatment sathaki bagolunena hida langthak sing lem yam phangan kre hairi amadi miyamna asigama thawranga sima khata na paikat pina bo wafam phongdorakle hairi Heart ke lying the yamna sound mai papa mo oin Sky Hospital and Research Center na Manipur da ahan mo oina operation pangthok tana khulai gi matiang na heart ki ahoba mention mamasung valve balloon dilatation amukta da pangthokre Infalis ki thongju boroi makhong dagi en Son Kumar Kaubami amagi sei ahum ga tha tara khaktang ngai ri masanupa ama strial septal defect SD amadi severe pulmonary valve stenosis hairiba heart ki problem ani asi mama punungi oina loinarak padagi hairiba non operative procedure ani asi sathaki bani hairi mai pakpa asigi matangda hospital asigi chairman and chief cardiologist Dr. L Syam Kisuna heart ka malinaba problem singa si case kharada open heart surgery khakta natana asigumba pambai asina sulayang ba yai haiba asi miyam na khangbi haiba wafam thamlakli
National Institute of Technology NIT Manipur Sinduna Thasaki Kumapanagi April Ama Pau Pang Tokadaba Auguri Festival ga Marilenan Institute Asigi Mahiru Singna Kabo Laikai the Leba Sindrel Home da stationary item Amasung Asa Taxing Kodol Tamkre Haribu Kodolasi Auguri Festival gi Miss Antista Saru Yaga da Basa Ian Bising Yauna Pang Tokibani. Thasaki Kunmangat Kunifan Papa Pang Toka Doriba Gujarat ki Maming Leraba Madapur Melad Manipurgi Pung Solom Rukamani Krishnada Amadi Lai Haraubada Yumpamoiba Manipuri dance Nisting Makaya Utkani Hine PIB gi Cherulaman Kangalakli Amadi Hariba Melasi the Manipurgi Chief Minister and Bidian Mars Kuntareta Makok Tong official Singalun Nasar Yagani Haina Pau Sinamakatari Manipurdagi Lenzit Karambo, Mr. Universe Tourism Ambassador 2018 Mingtol Pirakle, Infal Iski Kansipo Supermarket Mamangdagi, Masagi Sei Kun Suraba, Lenzit, Ngarang, Philippines ki, Kowloon House, West Avenue, Quezon City, the Pang to Batorama, the Mingtola Si Pirakibani Hairi, Panbayaba di Mahag, Philippines ki, Las Pinas the Laiba, University of Perpetual Health System, the Medical Tamniba Mahiroini, Lenzit Karam, Kulavidwa masung karam ongbi Dr. L. Inak Khunbi ki Masanupani. Hauzik Sanabagi Pauda, Manipur Police Sports Club Team B, Kunipan Suba, Governors Cup Invitational Football Tournament ki semi-final sangre, ngasi Infal ki Mapal Kangjibong de Sanakiba, Polo Tournament se ki ahan ba match Manipur Police Sports Club Team C ki Sandaroi Y Binoina Panjal Ahum. Biking Salam na Panjalani Aduga, I Khaba Masung case, Dinis Anina Panjal Amamam Gasanduna, Kuman Polo Club, Mayang Infal Panjal Taret Amada Mighty PK. Tournamelas ke quarter final Sangam Kibani. Tournamelas ki Mapan, Tokraba, Kuman Polo Club, Mayang Infal Amatangai Panjal Aduna, Nanaun San Kibani. Satharali ba polo tournament sige ngasi sana ki bani suba match na Manipur Police Sports Club Team B na Nambon Mapal Polo Club po Panjal Tarani thoi amada maiti ba pibangam ki tournament sige semi final sangkraba Manipur Police Sports Club Team B ge Sandaroi M Zawan H Abung Kuman Anina Panjal Mari Nongpok ngan bana Panjal Ani Gangti amasung Suris Anina Panjal amamam ga sanmangam ki match asida maiti ora ba Nambon Mapal Polo Club ki amatangar ba Panjal aduna Romesh na san ki Manipur Horse Riding and Polo Association the Sindon Infal Mapal Kangzibu the no at basis Satari Polo Tournament the Nupagi Polo Taramari Saru Yari Hayang Tournament Makata Mets and Sanagani. Australia ki Gold Coast the Lalib April May the Taramanga Faba Pang Toka the Konmato Irak Suba Commonwealth Games 2008 in India ki mot Sindhu Star Yagadoba Manipur ki Sanari sing the Manipur Olympic Association and Top Lamada Epapavil Pirakli Games Asida Association Asigi President I Hemo Sandran India team gi observer when Star Yagadori Amasung Manipur ki boxing cycling hockey amas weightlifting Hariba Masana Singasigi Sanari Punamapan Star Yagadori Marisuba MCA Plate Cricket Tournament Southern Sporting Union Singjamai Mai Pakre Manipur Cricket Association Yimi Makha the Lang Tabal Public Ground Satariba Cricket Tournament Sigi Ngasi Sana Kibatara Trek Subas Lectatos Ngam Kiba Southern Sporting Union Singjamai na Betting Hana Sana Kiba Mets Asig Apibo Obu Kontramangada Wicket Tade Turagaran Sama Yakai Mapalobangam Ki Ining Asida Avisek na run Humudra Manga Aduga Bani na run Kuntare Lauki Match asigi anisaba inning sana ke bakasa Road Athletic Union Kamnam direct na match asigi abibo opa kuntra mangada wicket taramak tura ga supna giran sama kuntra mari kak laudu na match asi run kun mangada mighty banangki inning asir Rakesh na run nipuma panaduga anil run kuni palobangam ki ngasiga match asi da wicket taruk lobangam ki ba Southern Sporting Union Singjamai ki bowler Nabzot na man of the match taki cricket team kun mata na saru yadu na satari tournament sigilik match singda atoyen tanari hayeng satari tournament sigilik match amada TCM DC Thongzo amasung YUC anil lamatong naragani All Manipur Football Association Amfagi Anoba Taupuga Daba Mio Sing Kananaba Register Cooperative Society Manipur Register Yatang Amapikri Hari Wafamasi Jalen FC Sadahils na Manipurgi while Sangama the Wakat Kiba Warul Amagi Matung Ina 2016 gi May Amada Pangto Kiba Amfagi General Body na Kan Kiba President Secretary Lunana Association Sigin Nauna Taupuga the Mio Sing Adugi Marik Sumba Wafam Sing Numit Kuntranegi Manungda
Register of Cooperative Society Manipur Pikhalakpagi Mahuta 2016 July Tarahundoi Dinamit Humudrani Toy Tiangtana Amphagi Secretary L. Ranjit Roina Pikiba Aduna Maram Oiraga Register of Cooperative Society Act 17 Clause 1 1918 and Gimatung in a task Konitoida Register of Cooperative Society Manipur Register na Amphada Yatangasi Pirakibani Haidi. State Games for persons with intellectual disabilities ngasi Sukuman Lampak Main Stadium Damakatan Saturday ngasi individual disability boys group ki Botsi Masanada Imphal East Team A na ahanba position ta ki bagaluna na Imphal East Team B amasung Imphal West anina ani suba amasung ahum suba takre hayeng Unified Girls Botsi Masanagi final the Imphal West amadi Bishtupur ani lamba taung na bagaluna na Unified Boys Botsi Masanagi final the na Imphal West amasung Thawal ani lamba taung nargani games asigi ngasi sana ki banupa masagi softball throw da Bishnupur gi L Alex na ahanba position handicap development foundation tera kaitalagi en amuban ani suba amasung Bishnupur gi Y dollar na ahum suba taki Saturday State Games asigi ngasi sana ki ba football gi match sing the BB Paul team na CSE Bohol team bo Panjal Manga Sinoda Mangal team na Bishnupur team bo Panjal ahum Taruk Sinoda Mighty ba Piki ba kaluna na Bishnupur team A na Nambol team B bo team bo Panjal ani Sinoda Mighty ba Piki Khelo India scheme gi Masa Ministry of Youth Affairs and Sports Government of India gi lamjing makhada Special Olympic Bharat Manipur Sefta na sendu na ngarang dagi pangthokpa hokiba State Games asida Thawal Bishnupur Imphal East Imphal West amasung Kaksing District sing dagi nupa amasung nupi sanari sani tara rom na saru yari athletic bosi football badminton amasung special unified sports ki masana mangada atoyen tanari Hauji arobada marupa amana Differently able singi damak ta kodong sabab pina ba India pumada sanaba yaba saktak se sana ba center lengak na thaurang tauri haina Union Minister KP Gurzana Fongdukre Phungya gi Soratenda Minister Syam Kumar Yamnu det sathaba da Myanmar da gi ain kaina pusilakpa lupa crore kaya gi senpam oigadaba u kaya fagat kre Manipur High Court Judge ki bench ani laiba maram na khodong sad bakaya mayok nare tangai fadana bench ama hapsin mathau tari haina Governor Dr. Nazma Hapla la Fongdokri Lamdamasi ki manung hanjir mafam sing da laiba TV na narba news sing bo yausin ngamna bagi pandam da Minister Zain Kumar mobile civil net van ama launch tawkre Amasung karma matamna 7 pe pikadagi haibagi sabsaba serol natraga khuyek ama pinadri fawa strike handok loi haina em tung amasung MJU gi JC na lengak ta akan bo wafang thamlak lei